Amasapen in damna eipeuva i Pau Pathen avelin thangvah kit uvite. Tuni nikho hi nikho mantam tah khat in kagelin, ajeh chu nampi, Kuki nampi taona nikho khat chu ahin. Mun ni a itaovin, mun khat hi phat masa pat a chu advertise ana kibol tan. Ache ding jouse, bhara free hiding, gari toman lou ding, neh le chah free hiding kiti ahin. Alai nampi taona vang hi koima chan siki hung kipe kit lou ahin. Auto bhara hung kipe lou. Angho jouse chun siki ana kipoh jiuva kitodoh kit nalai ahi. Eiho toh ba ahile lang khu 10,000 beh kikhomdoh mai thei uvin tin. Hichu bhara free ahi, a gari free ahile chun thanom um tho ahin. Ipi jongle hichu koi seiphat thu kasei ahipon. Kasei nom chu tuni hi Kuki nampi taona nikho ahi. Hilai muna Kuki nampi taona nikho vang hi tu hi anikho alhun kim ahipon. Lha 20 le lha khat lhing ti tan a. Hichan chu ita duration chan chu ahin. Pathen thangvah ute. Amaho koma jong Pathen kiphong hen, eiho koma jong Pathen kiphong hen. Isempa uvin kimuchet sah uhen ti hi taona u hen lang. Hilai taokhomna hi thanom aumin, ipi ham, akichih silsel, akikhen lhinglheng tabang khat hi kamun. Amasa chun ikimuto le, ikikhen u le, ikingai uvin, chibai ikipe jiuvin. Kati jeh a tah khat chu, tu sangsang in chibai kit tapon, ikikoi kit tauve le kati hung ja in. Ajo khat le, numei pasal kikoi ni hi dom kavet le la, chu ahi kit in. Pasal ho bou kikoi in, numei ho jao kit in ahile. Anina in, lha khat hapta seh le Monday jan hi houbung le chahon taokhomna in kamang jiuvin. Teng chule Pakai in eitipeh nau dungjuia chu kituhtoh na tao ding ti jiu chun kakituhtoh jiuvin. Keiho kihui leuvin kajite ho jong hung jin, kah le midang jong hung jin ahile Christa sungil a pumkhat hina chun kakituhtoh jiuvin. Tusang kavet kit na le hichu hi kit tapon. Pasal ho, pasal sese chom kakituhtoh uvin, alaiya numei ho chom kituhtoh kit in na. Hoi kasah dan. Alakhan a kichih sil chu ipi kit ham tia ahile. Hiva hin Pathen lhagao kiphon jong akichih in, thilha kiphon jong akichih silsel in na. Hijeh chun hiva thilha kiphon pa jong pentho jel langa khu na. Tang pentho tau thip jal tau ilo tam kithei talou. Kholanga thilha kiphon ho vang khu akichih dandan chu ahinau kiphondoh cheh cheh uva, apoh ding teng le, gulum chan ham, samum chan ham, dragon chan tho jeh vang, ila genthei tah a, avop mu mihem sunga achennau jong kha genthei tah lha jeh vang, hung kilungsetna mai chu na. Gollhang melhoi tahtah, nungah melhoi tahtah, anu apa i tahtah, kholai step dunga nan kitholsah ipu vet ngam lou pi chu. Ahivang an dalhah teng le, nungah melhoi tah, gollhang melhoi tah, suji na, Pathen thangvah um ji dan. Hilai muna mihon amusit pau, thilha ahisah pau, ichapau Robert chunga hung kiphong pa vang hi, ipi tia kithol kha am? Kithol lou. Mihem kammangcha hiding ahi a chu mihem umchan a thoh a vai kijam tuh chan a. Apoh ding phat jongle kal khat chang kithol lou ahi. Dalhah le kichehset. Akicheh dan Pathen thangvah um e. Chuhin banin Hilai Pathen hounau hi akichehna ban khat chu ipi ham tia ahile, eihoupiu Pathen in imoh dalhah pouvin, seijui ho adalhah phat na seijui ho angansena peh banga chu, eihung vil kah a va dinga hilai lenkhom sunga dai lhacha ho khat cha ordain abol e. Seijui 12 ho banga hi amin chen seipong katin, atohna talent chomcheh apeh a hopeh a taona ding loi, ami phatthei hopeh ding loi, anasa jan ding loi, thil chomcheh ahopeh uve. Idalhah uva hi kimkhat chu jamang jalom kium e. Kimkhat chu Pathen thupeh phatecha nitna, an neipi jong kithunun jou lou, kium kit nalai uve. Kimkhat chu, anu pacha hi, kipah thanom tah vahchoi la sa jong, kipah tah hinkho mang kium kit nalai hi. Engse nom tah khat ahi kit in. Hiche chu kit talouvin, hiche nikho a amichang cha hiche nang hiche chang lang, hiche chang lang ti jong, seilou. Lhagao a eihoupi um kit uva chu. Pakai in na kidang tah a atoh nikho ni chan geiya dinga alungthim a taona akalsong dinga Pathen ahoupi tamtah um uva chu. Hiche chu tunia hi koin bhara napeh uva hung nahi uvem? Nangman nakihol u chu la na. Naso diu napeh jing Pathen chu ikou pau chu ahi. Hiche keu chu ahipon. Kimkhat chu neilou sunsun a. Mi chu albagan thei a ding nagah tu kit nalai u chu na. Aloupi dan Pathen thangvah um e. Hiche talent kihopna lah a jong hin keiya hi achom be ahi. Talent kihop lai chun kei kana pang pa, ka um in, va ka um in, ka jao poi, ka lut poi. Mi toh ka bang tapon, ka thum a ka thum pon. Ahivang keima experience a hi, eihoupina eimanchahna chu thil chom sot tan, sot tai kahe tai. Ahile achom beh a eimanchahna chu ipi ham itile, 2019 a ka accident a pat a chu aman, kei chunga na atohna pa hi ipi ham kamopohna hi, thi jiji ding, hin jiji ding. Ka operation ahi. Operation hi 10 vei lang kakibol ta chu. Hijeh chun thi jiji, hing jiji kahin. Kalu hi ngol lha tele kilom ahi. Kasumil theilou khat chu, kakho lang a um in hi uvin tin, kaneo lai uvin, kakhosah uva sepai atou vin. Christmas kon phalbi dap lai tah hin, kakho chu Namja vadung pang ahin, Namja lui a chu lei kido lou lai, lei neo khat kido, go lei kido ahin. Chuva sepai a non pau chu ahin pui lhah uva, tui lah a chu kha uva khai uva, khai lut jiji uva hin, tahin bol jiji u chu. Chapang keiho chu kavet nom, kathao nom kavet nom ahi. Mi kadoh le asei chu ipi ham itile, hiche anon pa chu kisil thase val ahi ti chu. Thase behseh a va chu adi je ti ta chu bol u chu. Hichu kalung a ging jeng kamel che kamel che le, kei hinkho toh kilona um e. Ipi kaseina ham itile, thi kheng hon, thi akhen uva, tui a adi jiji banga hi, kei hinkho jong hi, ikithisah ji, kithipai diuvin kisol jiji, kithisah kisol ji, vei 10 lhing tante val jong kahelse vang kasei ngam hih in. Katahsa chunga thisan kikhum hi unit 52 jen kikhum doh ta chu. Hichu ahin, tu chung achaina kheh a chu, nangho ni nahet lou, kahat lam nahet lou. Kei hi Iron Man kum 50 ka, kum 10, kum 5 kapoh ahi. Kakhut a thih kibul, kamel a thih kibul, Iron Man kahi hi chu nahet lou ahi. Ga nui te diu te. Date 20, tulha date 12 a chu Doctor Hegin in, nakhut a, kakhut a jong hi thih um ahi, kakeng a jong, kamel a thih kibul ahi. Hijeh chun, kamel a hi, Meitei khat in doctor khat eibulpi a, kum 2 le keh kanga a, achaina doctor Hegin X-ray bol a chu, kaguon kimat talou. Ahitah chu kona bang dang am ta chu, kei chu donlou, suh suh chu kati le doctor Hegin, kahing chai mat cha kei ahi chi operation bol le ta eibol uva. Chuteng tah chu kamel gu sunga hi thih ahet lut ahi. Ahet di dan chu kasuhto le kasuhto mo jel. Hijeh chun tu chunga chu X-ray la a, ani ladoh tate ti. Akhut a pa hi kum 5 kapoh ta chu. Kakeng a pa kum 2 kapoh. Ladoh tate tile, ahipoi kakhut a pa ladoh e ti, kakeng a pa ladoh po lai ta ta, ama chu kale hil kit ahi. Ajeh chu, keng, hung kiman hile kati dam, keng hiche seh seh kinei ahi kati le, imo ni seh ne. Pathen lungset ma thum ponte tin. Date 12 ni a chu operation ibol lai lang iladoh peh a, langa hung iladoh peh e. Tu chunga akidanna khat chu, amasang chu thih eibulpi a chu, pung 5 le keh jen, ni ve ta thina loi kap me. Ajeh chu kahung lim a, ama ibolpa kahet, ibol chu vang chu kahet. Tu chunga ji lou ham, kun operation bol ma kahet lou chu. Kahung doh a chu kahet lou, kaja chu ipi ham tile operation kichai a chu. Pastor pa, pastor pa, operation kichai tai, success ai tai ti chu kaja. A kei jong chun, kanung gel a la kahet chu bang tile kakhut hi thumbs up ka bol chu. Kagel kami je kei. Akhu kei dan a chu. Ka bol chu kahet nai chu. Operation theatre sunga ham hoilam idop nan kahet talou jeh vang a chu. Kakhut thumbs up ka bol chu ka geldoh in. Hitobang chu kitoh e. Hia chu kahung doh a hi kalungthim a hi. Kakhut no, katam lheh tokah hi, imacha bol ba duh tah kalup da tah ka um le. Kalung a hin article hung suh vel vel jeh in, kakhut hi ichampiu chu ta jong nalai chu. Ache, hithei bol tah ka um le, kalungthim chal vel vel jeh a chun, laptop kaga hon tah, kaga tham le, ahithei mai mai in. A type kaga bol le, helanga valdoh pa hin ama da chuman type jeh le, kaboi kei jeh in, na kaki type doh jeh in. Hiche chu ahi. Hia chu tunia hi nahet diu kha chu kei hi chambanga avel vel ikitoi, kitoi tah le kei ti chu sim hih uvin lang. Ajeh chu kaloi a kei hin mi kadei nom in. Kaloi ho khat in kaga phone in. Loipa tunin va, thusei din koi che da ham kati le. Kei kol lou pi o tin. Atin a chun. Suboi de, suboi de. Hung tang o, tuna hi mi kaphindoh kai, mi kaphindoh le, nang beh neihu lou le kati le, kaloinun ajah a, tuni le mi dong mai sei khan te tam, in gih ga te he. Kei jong kasei jom te le, nakichat le hung ta hin, kati e. Hichu hin, tahbeh in, ka hinkhoa eihol vel vel khat na kagel hi, tunia gelkhom diuva, adang kasei got le, hiche hung nung teitei chu ipi ham tile, mihem in Pathen chung thu, mihem in Pathen chung thu atan ding ham, Pathen in mihem chung thu atan ding ham. Hiche hi athupi chu nei kingai uvin lang kasei doh lou mai thei inte. Emmanuel itiu umpi jing Pathen ama ana kiphondoh lou va ahile, sei le thei pon katin. Hiche chu va hin Pathen in, mihem in Pathen thu atan ding ham, Pathen in mihem thu atan ding ham. Akah akah le hiche kitin tena umpi ahi. Old Testament a umpi ahi. Tunia iphah uva ahi. Hijeh chun Old Testament ga ve leu hen, Job le Pathen kitin tena ga ve leu hen. Job hinkho hin aman Pathen atahsan chu akihetna hin, Pathen le Satan kikah a Job chunga Pathen in na atoh pa kha Job ahet talou chu. Ahet lou jeh a chu athoh lel val chu. Atao tao va taona kisanpi lou chu. Athoh lel behseh a Job in akhet ipi ham tile, kapi nikho gaosap chang hen tile, api nikho gaosap chan, gaosap chu le na. Hichu koi phin ham ta Pathen aphin ta chu. Aban a ga ve nai le, Job sunga hin, ve leu hen. Job hi Pathen anga kilhaset na ta chu. Na, lainat behseh, kathei val behseh a, Pathen anga kilhaset na chu. Pathen ibola neipensah ham. Koiman eimu thei masanga thidoh hita ve leng, o, ta ve leng. Chutile hingman lou hela naobua kona lhankhuh jon pai ta ding. Thi ding koncha kahitai, chomkhat beh nomsa nge neidon dan. Hung kile kit lou dingin chevah tange, muthim lhangkhal monmona gam jon tange, muthim lungdon nuimi gam, khovah jing jong muthim bep hina gam, hina gam chu ti chu. Neidon hih, neisulo hih in, thi tang kate ti chu. Ahile Pathen hin Job genthei thu hi avo jana pi louva nagel ham. Ama hi chu Job in athohdoh a le vangbohna tamtah koipi chu ahet ahi chu. Hia chu Pathen tohgon hi Job hetphah talou pi chu. Chua Pathen achoudohna a chu, Pathen in Job adonbutna a chu, Job bung 38 chang 1 na pat a chang 6 chu ve leu hen. Khopi huichim peila a konin Pakai in Job ahin donbut e. Kachena song lal a nang koi nahi a, ka khophalouva thu hijat sei nahim. Pasal nahile dingdoh in, kadohchan neidonbut ding ahi, neidonbut ding ahi. Vannoi kasem tah chu na um am? Hijat pi nahet le neiseipeh temin. Vannoi itia sem ding kon, abolto a kon, atehto ham, nahet le seiyin. Leiset khompi ho hi, khompi ipi chunga kitunga, vannoi bulpi ningsong koi phu ham, doh jela na. Doh kah dia chu mem. Hiva chu Job in ipi adonbut nam? Akidonbutna thu tamtah ma chu la kai koma kasei hi. Job bung 22 chang 1 a pat a chang 6 chu ve leu hen. Job in Pakai adonbut in aseitai. Thanei pen nahi kahe, Pakai, nangin nadeichan nabol thei je. Khophalou ken nang chihna iti kasonlel ding ham? Pathen loupina chang hen. Kahetchet lou jeh in kaseitan. Het dia savat ahi kei din, nasei sunga kangai din neihilin, neidoh ho kadonbut din nasei je, hinlah midangin eihil bep bou kahen, tun vang kamit tah in kamutai, kasei jouse kakijapin, leivui vutvam tabang, tibang hin lung kahetai, hitabang kahi kahetai, tin asei ahi. Hichea Pakai koma surrender akibol a chu Pathen vangboh ipi amu am ti chu musoh kei ve na. Hichu achate jouse athi gam soh kei a, aja jan hung kile soh kei in Pathen thangvah aume. Hia chu Pathen le mihem a kah kom kom le kidinte, kidinte ji khat chu aume. Hile chu Job vang chun Pathen agaosap lou vang a chun akisih in, anoiya kon phat na chun Pathen adinga koi ve vangbohna jouse chu ape e. Aban ivet kit na hile, Juda te le Jesu Christa, Israel ten, Juda ten Jesu Christa chung thu atan uva, Jesu Christa Juda te chung thu atan ve kit leu hen. Jesu Christa leiset a hung pen a chu Juda ten avet to chet uva, hiche pa hi eiho themgao pa hiding kilom poi tia reject abol tau chu. Abol uva, amatsah uva, ajep uva, jona a chu achung thu atan uva, atan khovah kei uva, ama thi dinga lom e tia atan lha tauva chu. Ahile hiva Jesu Christan ipi thu atan am? Jesu Christa in Jerusalem ajotna, Israel te in hindan, adam sunga napha ngen chang atoh a, chubanga mitcho elbai asuhdam a, nakong chanmo adamsah a, mithi akaitho uva, chubang Israel te dinga kipana thupha chujat asei vang uva chu, Juda ho lamkai thempu chung anao, kei kisip ding chah khe u chu. Ajona loupi tah Jerusalem khopi alutna chu, Hosanna, Pakai mina hung pa anunnom e tia asapna u chu, aning langa Juda ho lamkai ho got, Jesu Christa ana kimupi nom ho chun, tha ding lung aboipi tau chu. Athilbol ho jouse avetna le, vainunga thingpel a thi dinga, achung thu atan lhah diu chu abon a amusa ta chu. Chubana chu Jesu Christa in ipi asei em? O he, nangin tunia hi, Luke bung 19 chang 43, 44. O he, nangin tunia hi lungmonna thei ngaichatna kihet hitave le, tun la namu thei tapoi. Namelpate nahin umkhum a, galpal nakaikhum a, akimvel lhung keiya, natinchah khe niu hung lhung ding. Huhhing dinga nakivil nikho nahet lou jeh a, nang le nasunga nachate kisugam ding, song khat chunga khat kiche thum, beihel a alha diu ahi. Pathen loupina chang hen. Koi jon ajo am? Na. Tha dingin achung thu atan uvin, aseng seuvin, kathat e tiuvin, ahivang huhhingpu Jesun vang atoh ding kichoh chai thotho ve. Amavang seilou, seingailou Israel te vang achung thu atan in, AD 70 vel in Jerusalem chu atahbeh kisuchim hel in, tuchan gei kitungdoh jou poi. Achilhah te tuchan gei a gal um e. Gal kichai thei poi. Leiset kichai nia gal lou ding ahitai. Hichu ipi ham tile, Pathen in mihem thu atan hi, mihem in Pathen thu atan a, Pathen mihem thu atan hi koi achungnung jo am? Tuna ban in vekit leu hen. Tupat Kuki te le Pathen kah thusim veu te. Israel te ngailu a hung vil a, Israel te mangcha, vanu huhhing dinga hung Isaiah Jesu Christa Messiah banga mama chu tua jong hi, vannoi le pumpin asemsah amite angailut phat cheh dinga hi, hiche neocha khat a cheng Manipur a cheng, Kukite koma hung kiphong ahi chu. Eihu diuva hung ahi chu. Eihu, eiho keu keu hipon, vannoi chitin namtin in Pathen in asemsah tate, itobang ngailut ham ti, het dinga hung ahi chu. Ihet chetna diuva hi, ama itobang ahi, ahung masanga hi, thilha itobang ham ti ahin sol masa chu. Leiset a leng ho, ipu ipan, nungjai nu, nungjai pau, tia ana minvo chu, tu khang a dinga, pia Shiva ati uva, Koplu thil lengpa tiu te chu, ahin sol a, alkali aman sol a, thu ahin seisah chu, amani nopna hilou. Na Pathen hi vet khat a kacham louva, eiseisah uva ahi, atia. Thilha ahi melchihna chu, eiho noiya um a. Eiho noiya um melchihna chu, evangelist te ni taona manpi louva la thu sei thei lou. Taona manpi louva la pot thei lou. Pathen loupina chang hen. Hia chu ama deilou lou Pathen aseisah. Ama chamtan jong, keiho kamite hitobang ahi, nangho kamite nahi bouve, na Pathen u hi hatchungnung pen Pathen ahi. Aman kada kachap la isol ahi bouve ta, kicheh sela sei chu la. Akicheh dan dan chu, akhut jong chu khao kimu lou, kei nama kisom a, akeng jong kisom a, kimu geh gu chu. Ajona na Pathen u kahitai. Tipa vang chu evangelist te nadoh talou pi chu. Keima kahung tai, I am coming, I have come. Kahung tai ti chu. Na pau Pathen chu kahung tai, tile kichai jeng. Asei nom asei, sei a, amasa chu kami manchah pa, alhasam behseh tai, taona mang nauvin tia, itaosah u chu la na. Ama hi vanga chu ami manpa lhasam le, hatlou thu, thupi lou. Keima che tange, kahung kit ding ahi, ta che chu la. Pathen loupina chang hen. Hilai muna thusoh jouse kicheh sehseh bou chu. Gili khen chilchal bou chu mem. Hiche tobang pa chu hung kiphona hi, keima na Pathen u kahitai tia, hung uvin tia kouva chu ija mu chu la. Na. Haosa kouva, nam lamkai ho chu hung thou nau chu. Ahilou le haosa ho kouva, hung thou nau chu. Pastor ho kouva chu kijam tau, kajam tau va chu. Na, alangpi a. Hiche chu hin, ajona, ingailut dan dan u chu, ipi sem tai le, eiho koma sei tau chu, hatauvin tauvin. Na mitlhi vea gal kasat ding ahi ti chu. Hatah a taosah uva, na gam u mu thim e. Itao uva ahile, hop thum a hop khat avah tai. Hop ni na salvah tauve. Hop thum na salvah ta, avah tai ti chu. Kichai lou lai. Abana, na kel se le kel thum avah nei ti chu. Itao le kal khat la sepdoh tauve, kel ni na sepdoh tauve, kel thum alhing tai tia, eiho mopo neo se bon kichai ta chu. Na, Pathen eingansei nau. Muthim jong isalvah tau chu, taona isalvah pi tau chu. Taona kal jong kisulung tau chu. Tua hi ipi van ham. Na, ipi van ham. Tao lou vite itao tao jing uva chu tuchan geiya hi. Na gam u na sit, na kihasang ding jong kape ding nahi. Na kithopi diu, gam hi leiset a keh khat katildoh pi nahi ve. Ahilou va le, hitobang gam katildoh pi tauve. Leiset a keh khat na dou ding jong le. Na jou pouve tia, itepsah soh kei ta chu. Asei dungjui cheh hi hung peh hi chu. Na, hung soh peh chu. Tua hi ve na le, achai ni kha hi, ipi lou vam. Thusei them jouse chun Bible vet jiuva, Evangelist Chingkhulam donbutna YouTube kavet na le, kaha mu pen chu ipi ham tile, Evangelist Chingkhulam thusei donbutna. Kiti kaha mu kei chu. Hiche ipi ham tile, amahon, apansat nau hi ipi ham tile, lai themgao lhem ahi. Bible kalval a thu, themgao um tapoi tiu chu. Hia chu Jeremiah bung 23 chang 31 na 32 a hi. Angaito to seiya, kei sei hisah themgao jong kadouve. Ngaiyun kei Pakai in kasei hi, jou thu jeng jeng a jeng amang u. Sei themgao ho kadou ahi, kadou ahi. Jouse le kidetsah thon, hiche mang ho hi aseijun, kamite apui mang soh tauve. Amaho hi che din jong kaseipon, sol jong kasolpoi. Japi dinga imacha phachom lou hel ahiuve. Kei Pakai in kasei ahitai ti chu. Hilai thuphon hi kasolpoi ti chu ahi ti man u chu. Na, achu alunggel gel u sei ti chu me. Amang u sei ti chu me. Hijongle ginmo um thou ahi chu. Na, ahile tuna hiva thuphon pan amang a sei ham? Angaito to sei ham? Igal boi lai tava thusei ho ipi akipel um am? Akipel khatcha umlou va hi. Nangho galsat ilungset dan dan u chu, nangho galsat kho ngaipoi. Michael Vantil hatah kakoi tai ti chu la. Kilungna chim mong mong lou. Ibang tah le, hiva Pu PS Tou hi kimu nom lou chu. Ama jeh a gal kisat thei lou hi tiuva, ama hi kaidoh ding, galsat ding tiu chu le. Na, kimu nom lou chu me. Hia chu Pathen in ilungset dan dan u hi, eiho galsat kho ngailouva, ipi ham Michael Vantil adinsah a, adinsah gal mun a, gal mun a, gal mun kisem tai tina pat a hi gal hi kiim tultul ta chu. Kiim tultul ta chu ahile, eiho lungna chim ji ipi ham tile, Pu Taigal banga chu nohchim hut ding. Ithang nom chu. Iha noval ihung thi diu tina chu. Ava Pathen vang chun khatcha nathi diu kadeipoi ti chu. Hia chu tuin veleu chun WhatsApp group khat na, ipi ham inam lamkai ho, gal lamkai khat ho status ahi tia, amin jong seidang katin. Gal kasat laitah chun, nipahcha uvin, tun NIA warrant kalhah phat koima eidon tapouvin, kadammo in, kichen ding katheipon, koima eidon pouve ti kaja chu. Hichu hoiya, asong lou chun ipi bol diu ham? Ama chu kasei seipoi, nampi mina kalson ahi, phatecha ilim bol diu ahi. Ahile tuna hiche Pathen chun ithi diu adeilou chu me. Hia chu eiho hilai muna taona iman dingu, Pathen galsat ding tina ahi chu. Inop le volunteer ho koi tahtah va kholou pi chu. Apang lou hiche lai del diu chu la. Hia chu hilai idam u chu me. Hia chu jan hi, jan lha chun Pastor ho hilai takhom dinga, May tarik 6, 2023 kum a, Pakai van, Pakai in, naga hat, nam sung uva, nam hung natong ho jouse chu, kituhtoh a tao diu pa chu, thal galmanchah sanga hat jo ding ahitai nati piu chu. Hiva Pakai lhachate Pathen anganse ho lah a, khat ni ni chu ahin mopoh a, tha, ningthou kah seh la hin, Monday seh la hin, takhomna hung kimang peh chu jan lha chu 73 lhinna ahi. 73 lhinna, kakituhtoh uva chu hilai hi kadimset lou piu chu. Pathen chun, hung uvin, hung kituhtoh uvin eiti hi vai lhasate. Amavang, eiho vang ningkum June, July langa chu, Tuithapang a kakituhtoh chu. Na, Tuithapang a sol lou piu chu Pathen in. Abana jadoi boi uva chu, bazar laitah kakituhtoh uve chu. Pathen chu khovah kituhtoh ding sol lou piu chu mem. Pathen chu tuithang chu ken bolna ngai ti chu. Eiho nu kha ngai lou. A Pathen u melmate sat pa chun thil le gal jong asat ni chu. Hiche thil le gal satna chu hiva lhachate nem bancha kichimna cha neisah chu la. Ama kitholsah, ngaidam kithumsah chu la. Khovah pastor ho kigol kho ngai lou pi chu mem. Ahile khovah bazar lai ho kigol kho ngai lou pi chu mem. Hiche pat a kalunggel chu ipi ham tile, o, khovah kigol sang chun hilai GMFDI video in kigol hen lang na. Kium kimvel hen lang. Inop leu. Thilha ding hin pon in ti kino le kati chu vai. Kholanga thilha kano sang chu hiva ino ta kati chu. Hiva pa ino doh popo le van. Pu P.S. Machao sei thei ve te ting chun le, mi le to kipheng dal thei u ta chu. Hichu, ana na na e. Hichu tunia hi Pathen in eikong nau don louva, hicheng se chu ibol uve. Hia chu, hichu ibol jou nauva hi Pathen thu iti itan tauvam, ti uva nahile. Tua hi, ahoubung jouse, denomination jouse hin, kikham ga chat uva agu ahi, khovah che lou ding chu agu anei u chu. Ana tah sese hung ibol chu me va hi. Thinglhang langa kanaopa kaga phone le heu. Hilang eiho gamkai jong hi, diri jat jat la hin. gamkai lam kakikhop diu, houbung mi tamtah hilanga pang tah jeh chung thu sei ding kati ve. Hilai thuphong khun ipi suhkhel dia chung thu naten got u ham? Hospital kalut kon cha chu kalungthim a hung kilang chu ipi ham tile, WhatsApp ivet le, Evangelist Chingkhulam kidemna, Pu PS kidemna, hilai thuphon kidemna ngen hi chu. Kavetna hile, dem thei dinga ipi suhkhel mong mong nei uva mo tah kagel chu. Pu PS hi va taona mana hi, pa gali neh tal tu la gam du sela cha tu chun lunghan thei chu la. Hiva thuphong pan gangtah challenge abol a, namelmate hoiya um tam, thil ijat nalha kha am, ati jeng hen kati na. Ama thil lha lou bia Pathen in, taona gal asah ni chu Pakai in. Eiho imo vang e, pia la lha vanga, i volunteer hung podoh vanga, Pathen a Michael Vantil ladoh lou pi chu men. Kolgam sunga Tamu a jong Pakai Vantil natoh ahi chu lem. Hiche Pathen chun kin sanna ngai ti chu. Ahivanga eiho in Pathen achung thu itan chu tua hi. Pathen chu achung thu itan uva, hiche lai hi iche lou diu ahi. Lhagao bou hita, tua kasei ho Bible chu houbung mi ho jepna nei kigot u chu. Pathen athu aten kit di chu tua hi. Pathen ngai ve tua hi India government in North East a district ho hi delimitation, state ho delimitation order sugot u chu. Meitei te ho tija koi kiti ja hai chu. Hiche tia sodoh uva itobang dam kihelou lai chu. Tua jong hi Pathen, tua hung kiphong talou pi chu. Kitao, itao soh kei u chu, na kingai u chu. Hung kiphong talou pi chu. Koin ja henam. Decision i ta mai thei chu. Aphut la kigot ta mai thei chu men. Tijat um tah ahi. Hijeh chun tua eiho ding chung toh tan uva. Hijeh chun khatvei kasei tan. Hiche hospital kalut kona article kajih chu. Sin na ima anei pu hi bang genthei thoh vangin ti khu kajih chu me. Hiche va la bolpa hinkho kavetna hile Jesu Christa hinkho hi ngai chu. Jesu Christa leiset a pen a panna athi chan ga khu thilse himhim abol lou hel khu la. Thilse mong mong abol lou. Gucha mi chom bol abol uva. Ajeh va atha vang va khu hiche la bolnu hin la bolpa hin. Hiche Jesu Christa hinkho hi nai le. Sin na ima anei poi. Hi bang genthei thoh vang hi ti chu la. Tunia hi va kidem sese jong hi nampi a si thilse ipi bol uvem. Evangelist Chingkhulam in. Tujang ka kum kum le an ni pu Thangkhosei hin, Thangleiset, chol lou ve le an na tuinem nom mo hela, na chateu, na kida ho, ahilou va thilan thada go no, imomo jan man khom mo a, Nazareth sumina, na huhdoh pi uva. No, YouTube ma subscriber muna chan nei kigo nu chu. Kaga gel a le Evangelist Chingkhulam dinga hi leiset a dalhah teng le sochama da lel lukhu ni bu chu. Hia chu ama kihoi pot i ho jouse, i dam ho, i do ho jouse, in palgat doh jou kei ho hi. Vana i lel lukhu diu bou chu. Hia chu kaga ve le tulai kaha mu pen chu, akihahsah boi pen chu, i sopiu, Evangelist Sonia ho mo. Ama kha pon tho kei in. Pachat um tah e. Ahi chu ama khu Evangelist hi nu hi maipi jou lou pi chu. Ama khun Pakai nga toh mele simpi bou chu. Akiseimo dan khu, akiseimo. Hilanga nun ama hepha kit lou. Ama khu la khu tu poi boi ji. Lungset um tah e. Jeh chun pastor tamtah in damin phatpi anga tauvin. Hicho jouse hi suhkhel neilou dem sese hi amo dinga athoh jou va lel lukhu ahi. Amavang mi khat iphin phin na, iphin doh jou lou teng le Pathen lunghang ahi. Mi khat themmona neilou khat akiphin sese a, akiphin doh lou va le asempa Pathen kiphin doh ahi. Jeh chun tunin ga gel uve te. Ka lungthim a hung kilang chu ipi ham tile, tunia mun chom chom a, houlucha ho nahiuvin, houbung lamkai ho nahiuvin, Bible them ho nahiuvin, tuna hilai thuphong hi judge nabol uve. Athu natan uva, thilha nati uva ahi. Akhoh poi, thilha ham sanga ham, hiche Pathen a thu ahin ten kit ding ahi. Hichu i ngah diu ahi tua hi. Hijeh chun koi jong a ihet nom. Pathen in eihon i taonau hi, meiko jong, meibur tobang jong, muthim jong kisem ho ta, kelthup jong kijot doh ta, tuchan kei tao sasa pau hi. Eiho tahsan jong avet, alakhan a atahsan ho lungkihei ding i ngah uve chu. Tuchan kei lungkihei ding lou. Hiti jong chule Pathen hin, atahsan le atahsan ho kanga, bang lai sap khan tang ahin ti ding ham. Atahsan lou ho jeh in, natumu, napi ding ho pehsa pang ahin ti ding ham. Akithei poi. Hijeh chun tunia, atahsan lou ho themmona chu ipi ham tile. Atahsan lou themmona chu ipi ham tile. Thuphon um lai chun evangelist nun akap le uvin ahipoi hung uvin lang, atah ham atoh nam hung phouvin. Masa chu nam nam kai hon. Pathen ahung e, Pathen a kon ahi, hung uvin tile nom lou. Anom lou phat na chu, ahipoi hung uvin lang, Pathen ham lhagao bou ham hung pachen uvin ati jongle nom kit lou. Ajona khe a chu, thilha ahi jongle lhagao bou le hung kidop doh uvin tile hung kit lou. Ajona khe a hi, ahipoi, ijemtia thilha hung ahi jongle, akipuri khu ti jongle, hung uvin lang kituto uvin lang, nodoh uvin tile hung kit lou. Tunia, atahsan lou ho chunga Pathen thutan dinga kalunga kamu chu ipi ham tile. Tuna hiva, la kiphong hi, ijemtia ginchat louva thilha hi kha a. Lhagao bou hi kha a, Satan hi kha a, keiho sese damun kalut uva ahile. Hiva hi dem sese hi, vangam nalut deh lou diu ahi. Nalut deh lou diu ahi. Ipi a kasei ham. Pakai Jesun kelngoi som lah a khat mang chu ahol. Hijeh chun tahsan chate Pakai kelngoi ching ho chun akelngoi khat vahmang na chu ago lou ding asei pa chu. Hilai muna nahoubung mi ijat um a, nama don louva hiva kache uva. Namit a namu lhagao bou in het uva, don louva nakoi uva le, Pathen chu aphola thotho ding. Vangam nalut lou diu ahi. Keiho hin Pathen chu ahi ti kaphat u, kaphat chen uva ahi. Nangho polang ho mu chun, thilha natiu le kanom e, hung uvin le nung nodoh pi uvin. Hijeh chun bazar a kituto sangin, tuithapang a kituto sangin, hiva hung kituto uvin lang, no le uvin. Lhagao bou le jam ding ahi. Hitiu chule, nasopi nau nanao nahoubung mi nahuhdoh diu chu la. Hilai a, thuphong hi Pathen no ahi katiu ahi, non ahipon atiu ahin. Pathen ahi kha a, Pathen a kona gimon nachan kha uva le, keiho themmo kachan lou hel diu ahi. Ijeh inem itile kum ni ja lha som ni le, lha khat lhing tai, no dinga katao uva ahi. Houbung lamkai ho dinga katao uva ahi, mimal ho dinga katao uva ahi, kakou kou uva ahi, nanom pouve. Ijemtia Pathen hi jeng ahi kha a, ikal uva bana ikhen kha ho le, no themmo ahi. Keiho thi kathemmo pouve. Anina a, ijemtia separate administration imu kha uva ahile, keiho taona jeh ahi. No taona jeh ahipoi. Tohna kasei lou uva ahi. Ahinla kathusei hi, GMFDI te pam hetin la hih uvin lang kasei khel ana gel lou. Kei nin ngoh uvin. Ipi a kasei ham. Hilai itaonau, taona mei ti kong jing uvin, nataona namitlhi u chu a chu gal kasat ding ti pa chun, gal isat diu ahi. Gal asat vetsahna chu, nikum lai, phai ache thei lai ten, ama phai jong nukta, na atoh a, tui aman, tui sa den amancha, huise guise amancha, kei kahi. Ati. Gal kasat pi nahi ve ti ahi. Abana chu namel nadou ding hung kitildoh ding va tah tah sohdoh lou ding ta seisa soh a macha soh thei lou ve he. Idou ding hung kigong uva nung kimang jiji e. Aseisa hi chu la. Makal va tina ta ngamun kisa tai tia tu cha kei bin uva hi la. Bang ka ri se kisusia ipi hung lut dem. I volunteer te hung doh uva Pakai va te nga pin ta lai u chu la. Ahile, tunia tahsan le ngai kou kou uva. Achaina a ipi sei ham tile, eiho itao taona kah chu ipi ham tile, ngailutna bou nam kasem ding ahi. Nangho tahsan jal tam jal kasem ding tia ahile, kihou ji chu la. Nangho nataonan Pathen in ipi a nadonbut kha vang. Tun taona mang ho la, abon kati pon. Evangelist Thenmang hi kakipapi ahi. Evangelist Thenmang hi Hallelujah prayer band tama jang nahi. Ava lamkai chu. Taona, ataona, adonbut ding Pathen chu, hiva hung hi ta o kija chu. Hiva hung ahi chu la. Hiva hung a, Hallelujah prayer band abol a katao kit u chu la, ti chu la. Hilai taona dam a mu chu ma katao ho chu kon nasan ding ham. Hia chu tu chunga SA kimu uva, Pathen in nam lamkai ho aman uva, government aman uva, vannoi vaipo aman uva, SA mu uva ahile, kei vang chun, hiva nampi a dam mitlhi lunga, kum ni jen tao ho ji ahi, nangho ji ahipoi. Ajeh chu Pathen a giltah a tao nahi uva. Boi masang peh a chu Kuki nampi taona Kopru mol a nabol, kibol pan ta chu. Kopru mol a kabol ho chun Pathen o ja nahi u le vai nang lhei jel le tao chu la. Inop le Kopru mol a katao kit u te, Thingmu mol a katao u te khopoi. Pakai kouna mun a ihung teu ngai chu. Isum lou ti ipi ding a le tunai genthei tah a, lha 24, lha 4 jen kum 2 lhing ding hi tao di kai tao, genthei tah tao kai vam. Atahsan lou ho ji e. Pathen in leiset vil dinga hung a, Mosi koma chu Sinai mol a, ngolbol a, Israel te hin khom in. Tia kova chu Israel te jam uvam? Jam lou na. Hung kikhom uva, Pakai Sinai mol a kon hung kumlha pa ti ja behseh a, Vo Mosi, seipeh in, hung nai dan kave ngam pouve ti chu la, Pathen thangvah in um hen. Tu chun, tu jong chun, i kou chun, i bol nu kikhom tah tah ve no. Hiti chan taona kimu lou ve di chu me. Hiti chan taona, lha 20 le lha 1 jen hi taona kimang lou di chu. Pathen chun na kitoh ta ve ta. Tunia hi i ngailu jiuva i nampi jong i gam u i venpi u. Alakhan a tahsan ho tahsan dinga jong phat nei ngapi u. Alakhan a tahsan ho jong ka tahsan nau tepte nei pi u chu. Hijeh chun Pathen thangvah um tah khat chu tuni chan gei a hi, hilai hall hi ni 100 lhing ta, ni 400 val ta, athona, ni 500 lhing ta na. Kum 2 lhing ding tai me, ahivang athon um khat mi tam cheh cheh. Jan ka loi pastor ho koma kasei in. Hiti hen lang kadam lai hen lang. Pakai Pathen in kikhut tuan taona naman jing ding ti pa hi. Eloi, keiho la Pastor Thangneo in an vaihom a. Ani si chu ha ding ahin. Pathen in Monday ni si le tao le ta an bol bol uva. Hiti hen lang mi jouse hung thasel lang. Anu kha apen a eisei chu kakitao hen lang le. Hichu ichan kivang pha dem na. Kati chu, tun jong mi jouse thase ta hen lang, anu kha apen a lhom pen a kapang la chu kakijao khat le, Pathen a kona hampha jat kichang dem. Tun vang, akim thei pon, apung jing in, bahar an kito jing uvin, sum le pai an kisen jing uvin, Pathen loupina chang hen lang. Hichan hi Pathen eilungset nau hi, aloupi behseh jing in, seichim um thei poi. Hijeh chun lunglha pou te, u le nao te ho. Pathen in na atoh ahi. Eiho in ingai uve. Kei jong kangai e. Aman jong eingai diu ahi. Kum ja hinam, kum 10, kum 2 jen, pel louva genthei tah tah na man khu. Ma hi calculation abol mai thei chu. Mihem pa va kasei o. Ima ngu khu, lel khu de calculation abol uva. Nampi level, houbung level. Memel level a calculate bol a, koi koi mang ijat na mu, mu ta o jo na student na mang calculate bol a bol mai thei inte. Ipi thu um jongle, eiho dinga vang hi Pathen vangboh chan nei te di tahsan um in ahi. Hijeh chun lunglha pou te. Ama vang, kei lunggel lang le. Khatvei chun, Evangelist nu lai na behseh in. Hichan gei a genthei a si mu jan khang mu a. Mitcho alba eiboipi a, ahile thilha sanga in atha ding ho, aji toh, acha toh, aloipa toh aboipi a, hilanga kidem gun kei, kidem gun kei. Ahipoi, Hitin la nanom poi, hitin la nanom pouvin, ahi thei ding poi phat a chondan Bible um talou le, twilut taute, ti lungthim a neidoh chu la na. A mihem lung chu hung kaldoh chu la. Ka koma um le chu ka support dei ding. Lungna um val chu. Aleiba ding lekha article kamu kit in. Mi khat challenge abol kit chu capital letter la hung kiji khat. Keiman kahetna group ma ho eiho loi teitei ve ta. Tun nan ichan kit nanom pouvin. Mi jong kilhangdoh uvin, keiho jong kilhangdoh uvin kati. Taona kiten u ten bol u chu. Hichu chu bol le ijol u hel diu bou chu. Pathen eiho lah pang hi ve ta. I Pathen u pa ngailut Pathen hi chu. Eiho tabang hilou pi chu. Hila hung lou kha angailut nalai hi chu men. Kona hon hon nalai hi chu. Eiho taona jeh hi phat ni akhin nai, akhin sa, akhin chol, akhin chol. Hiding a katahsan hi chu. Hia hichu bol le vet Pathen eiho chu alunghang chu mei then lai chu men. Hia chu Pakai Emmanuel Pathen hi, ngailut Pathen ahi. Eihon Jesu Christa Pathen achung thu itan uva. Thilha ahi, thilha ahi tiu hi. Aman eiho chung thu ahin tan ding ahi. Hichun, u le nao ve tamtah in, ama sang hijongle. Tun eiho mopohna chu ipi ham tile. Atahsa lou dinga itaopi diu Pakai. Phat ipi ti diuvin, phat ipi ti diu itao diu ahi. Itaopi nalai diu ahin, chule eiho taona chate chate taona jal a, Pakai Pathen in, lagam kasem ding ahi ti hi, eiho dia kineppi um tah ahi chun, lunglha lou peh a pang jing dingin, Pakai min a kakitem uvin ahi. Achaina, Bible chang kasim nom chu, Thuphon bung 16 chang 15 ahin. Thuphon bung 16 chang 15 ahin. Ven, gucha bangin kahunge. Ponbei a vale a sagoh kiu kimudoh louna dinga, hah jinga, aponsil kivetphat jing mi chu anunnom e. Pathen thangvah in um hen. U le naote ho, Christa sopite ho. Hiva ihung hi anom e. Ahivang eima chu ivan u kivet u te. Na, ivan u kivet u te, ihin dan kivet u tin. Ihin dan u dih hinam? Pakai deilhen kahi hinam? Ajo khat le lungkham behseh a Pakai vabu ngaicha hung hiuvam? Kei kalunggil a kataona hi ipi ham tile, kasei tan, ka hinkho hi thil bai hipon. Ahivanga, kataona pa hi vangbohna kathum pon. Hijeh chun, kaji kachate koma kaseijin, loi le pai khat le ni koma kaseijin, eijam tin, katahsa kati pum kakeng la khe inum hi lai jongle, kakipah nalai ding ahi. Ajeh chu Pathen acha eisim pa hi loupi pen kasa e. Pathen mitvetna alunglhai ding ding pa kadei pen in. Hijeh chun Pathen in mit eipeh a, kam eipeh a, kakhut teni achat thei laisah a kakipah ding ahi. Katou mun a toh thei khat tong thei a kam jin Pathen kathangvah in kakipah jing ding ahi. Tun nangho chang nati u bu kim e. Halhih nalei thei uve, lou nakon thei uve, nalou kon u mun a Pathen thu nasei thei uve. Kamtah nava thei uve, eima hinna cheh a hi Pathen na itoh diu ahin. Pathen in nganse nau, tun seiju 12 ho banga, Pakai in thavan nua talent apeh ho chang chun, natohna nakimolso cheh nauvam, Pathen kivet phat uvin. Pakai in akhut tah a tua, apho, akopi hilou, achunga lunggil tah a Pathen houpi na jouse jouse chu, hinkho lum kei a Pakai da, dindat cheh ding kigo utin, leiset haosatna loupi nau hi, athupi pen ahipoi. Christa toh hinkhom tin anom le phatthei boh hen, anom le phatthei boh da hen. Akhoh poima thuthu tante. Hijeh chun idam sung uva, Pathen lungdei hinkho kiman uva, idin chah khe diu, ilah lou ding ahi, Pakai mina kitem nau ahi. Hijeh chun mi mina kah kom kom le, Pathen in judge kibol a thu kiten ji e, Pathen in eiho thu aten ding ahi. Pathen thu ten hi mi mina pel thei poi. Hijeh chun Pathen thu ahin ten a, hima hi kacha deitah ahi. Pathen in Jesu Christa chunga thu aten a, hiche pa, ama hi kachapa deitah ahi. Achunga kalunglhai tange ati banga, eiho chengse vetna, boina hahsatna tamtah lah a kona hi, in vetna amanu amapa hi. Achunga kalunglhai tange ti ding kigo cheh ute. Chule muntina, Pakai anga lhacha kachan khompi. Khat article group, WhatsApp group khat ahin. Khatvei a article nukhah pi nama kana jih. Kei koi kahi neihet nam, neihet uvam ta. Kajihpa ihin dot ban a chun. Ipi jeh ham tile, hiche lai toh an meh ben in. Pastor pu, Bible hi kijih be thei ding ham, atin. Bible hi kijih be thei ding ham, tin aseiyin. Aman chu kaginmo dan chu, keiman kahet nai ti lekhabu khu kisei mai tin, tin na. Keini chu kasei jom tile, akijih be thei je. Ahi chu Old Testament khu, New Testament khanga chu hung kijih be kit ahi. Na, Jesu Christa khanga, Hebrai sunpan, Pathen lekhabu theng hi kin le thei, kiphon le thei ti pa khu New Testament jao lou bou chong, Old Testament bou chu men. Hijeh chun New Testament sunga Jesu Christa natoh ho jouse chu kijih kha kidong khom, kidong khom a, tahsan chaten bu khat na chu bon a, Holy Bible kiti chu. Tuna jong hiche Pathen mama, Jesu Christa ilah uva hung vil kit na, anatoh thusei ho jouse chu kijih doh ding phat khat le tahsan chaten, compile an bol khom ding, Pathen thu theng tah in sim kit diu chu. Pathen lekhabu theng kiti chu aphat dungjuia chung kijih be ding bou chu me. Ahile, kimkhat ahin sei kit in, Pastor pu, Bible a seikal val a hi Pathen lhagao thuphon um be thei nalai ding ham, tia asei e. Aum be thei e. Ahi chu Pathen ama thu thu ahi. Na, Pathen ama thu thu ahi. He Bible hi mihem dinga kijih ahin, Pathen dinga kijih ahipoi. Bible in mihem a control dingin, Bible in Pathen a control ding ahipoi. Na, hijeh chun Pathen chu anop le ilah uva hung ding thei chu ama thu thu, Bible a kan thei ve ta. Anop le ilah uva lam hin jot in, anop le thu hin phong in tin ta ta ama thu thu. Kei jong hi pet pet tai tin dosa, imacha thu hi phonsah thei, khonai sai lou. Gancha khat jong amancha uva khong jong paosah thei, Bible a kham jou lou pi chu me. Ama supreme authority bou chu me. Hiche tobang hi hetchet u ngai ji, amavang, Pakai Jesun, ni nunung lam le themgao lhem hung ding ti chu. Hiche themgao lhem chu aga neh diu ve ti chu la. Tuna hi va kiphong pa aga ti het uvam. Hijeh chun aga het uva le eihon chun, ajo kasei ba akikhin khen ding lengin, akiche sese le tiu chu. Ahile polanga vi ho chun, akiche poi, themgao lhem hi thil a thil hung tahtah uvo. Hichu kalunghang lele chu me. Hijeh chun hiche Pathen, hingjing Pathen chun, alungset uva hansan apen tin, hiva thil a chu ahung nodoh diu chu la. Ahung doh ngam lou uva ahile. Hiva Pathen chungnungpen Pathen ahi a, achunga chenga lhagao chu hangsan lou chu. Hijeh chun tua hi theology kasim khompi ho hin Bible vetna uva lai hi, calculate bol uva, jat cha bol u chu. 1980s lai chun thinglang kakho la khat ahin, akah kum kum le khosung hi kiboina khat um ji e to. Khosung kinophana khat um, khosunga nunau chapa kei chu kihoulimna kanei u chu. Kakho uva mi khat naote ho khat mi jong seidan katin, mihem bang jep lou khat um ahi chu. Aman ipi asei ham tile, tulai Lakhan te boina hi labu a kihol jal kimu ponte ti chu. Kagel gel a tua hi chu hiche. Hilai Pathen thuphon in Bible a nahol a namu lou diu chu me. Hiva thuphon in Bible toh kitoh a thu aphon chu. Bible jal uva thu phong ngai lou. Ahivang Bible a hol a mu jou lou chu. Isaiah themgao, Jeremiah themgao pa thusei sei le la, amang thu asei bou ve, kasol poi tile. Hiva pa thusei la, asei u sei lhung jou kei, akhang mang thu kisei lai lou. Ama kalval a, chungnungpen Pathen, laltoh chungnungpen a tou kahi tia, achunga phoh ding um lou. Lucifer in, Pathen laltoh chunga chu a chu, Pakai Pathen ahin nolha a. Kache kit na Genesis a, Eden hon a, Adam le Eve koma, thanei tah a kalhep mai le. Lunghang kit na, tol a kitholsa, leiset nehsah kit chu la. Hichu chu, chungnungpen Pathen chu. Chutile hichu chungnungpen Pathen chomdang um mai le. Hiva kei chungnungpen na Pathen van le leiset sempa, laltoh na chungnungpen toupa kei tia chu action khat um chu la. Achutile hiva, avel a lhei le le Adam le le ho hi, amangcha chu me kiti le, ama diu ja, achuti lou dang um lou chu la. Hijeh chun hilai kimkhat chun hilai khu mi in akache attack bol kot ngai le gate aphah bol le athao si ji tai, amacha bol thei pouve ti chu thilha toh vet beu chu la. Na. Thilha hi, ahi a jong le Pakai manchah, Pastor Reverend jat niu hila chu hung tah tah vo. Hiche koi chona kasei ahipon. Hiva Pathen kum ni jen, lhing ding jen, nitin a taona manga nampi ngailutna a pang ho hin, i vou jang na hi. I vou jang na hi, hung uvin, hung phachen uvin, keiho hou hi dih lou ham, nangho het chu dih lou ham, keiho het hi dih lou, hung phachen uvin. Nahou chu tosot Pathen hi jing Pathen ahile, nahung vale va thilha jam ding ahi. Nangho sei jou chu thilha kha le, hiva nahung vale Pathen loupina namu diu ahi. Hijeh chun chingthei ute. Mo penpen pute. Hijeh chun tuchung gal a hi, i houvin denomination houbung, houin jouse, achi mai la mai chu. Pathen in ka houbung ipi ham ti houdoh ve ti mai ti chu. Tua aning ning a hilai ni te mo va, aning ning a Babel in sa chu i thasah kit u chu. Pathen suhchim sa Babel in sa chu aning ning a sa got kit u ve chu me. Hijeh chun Pathen in tuchung a hi eikouna uva hin, eikouvin, kum ijat chan, kum ni val lhing ding ahitai, eingah uvin, hiva ho jong Pathen eisolnau dungjuijin, Pathen eihoupi nau dungjuijin, Pathen vangbohna kachan nau dungjuijin, Pathen eihina kaphatcheh nau, kathanom kipa nau jeh kachim thei pouve. Atahsa lou ding katao le kachim thei pouve. Mi chonse ho ding katao le kachim thei pouve. Lhacha ho ding katao le kachim thei pouve. Nampi ding katao le kachim thei pouve. Tu jong kum khat kipe bel kachim lou lai diu ahi. Amavang i Pathen uvin, hiche eina ngaidam nalai nadiu vem? Eina ngaidam nalai diu vem? Pakai lasa katohkhompi ho, avel a katao ahi. Tunia hiva toupa hi, dilouna sana kho kasapoi. Amavang, nei ngailut lou ham? Amangthah dan nei gel uva nei ngailut lou ham? Hung uvin lang, hung kituhtoh uvin lang, nei huhdoh uvin. Keihon vang kamu chin gige uve. Nahung lou uva kasei banga vel a kasei e. Nei hungpi lou uva, nei hung taopi lou uva, thilha nahung doh lou uva, hiche thilha hi kha, damun kalut kha uva le, nahung damun nalut thouthou ding, vangam nalut lou diu ahi. Ahi chu, houbung ngailu lou, ken Pathen ken goi lou ngailu nei thouthou diu ahi. Hiche kasei, sei val a kasei e. Hiva thuphong hi Pakai eingaidam hen. Pakai hingjing Pathen, tonsot a hingjing, Pakai Emmanuel Pathen in, laltouna chungnung pen a toupa Pathen in, achate ngailu Pathen in, eingailu jing uva ahi. Hichun amavang, achate angailu in, angah jingin, angahna, akhon teh phat le, alungsetna meikou tobang ahi, mei-am toh kisung le je ti, ihesoh kei uve. Sodom le Gomorrah imusoh kei uve. Sodom le Gomorrah veuvin, Pakai vantil hung teni chu jonpi dinga kaidoh u chu la. Kaidoh ding tiu chu la. Pa le pa kikoi a, nu le nu kikoi a, sosena khonte bol chu kei Pakai vantil jonpi dinga tepnau chu. Ipha lou nahisah uvem? Pengthah khopi hi bazar che lou jin tabang, pengthah khopi ham? Achaina hiva kamipa tia, mol bel bel jong hiva Pakai lasa kigel, Pu P.S. va tou kikhen pa chu, kaidoh ding kigu chu. Kaidoh uvin kaithang ute. Kimkhat chun, Kuki Taithu pan in lamkai bihili ve tiu chu. Na, lamkai bihili.